Kardom jirpi jirpo atum, puthot akimi video sitame nangvanpilo. Okay. Facebook along le dam sita viral video le langle te langtha avelo. YouTube along le dam ta viral video le langle te langtha avelo. Ilitum bangso itum Karbi Anglong nangdodun chotsi la-an nangcheplang mate nangketang nak jo. Laso photo sitame theklonglo bo nangtum sitame ti. Itum alongri arlo nangdodun chotsi la-an nangketang nak mate la-an itum ingjir mene sita la-an nangchenekpi jo langtha nangtum sitame. Ilitum lahai tiki kebeso atum aphan sodak pen ingsai nangji lapen lahai atum aphan neli deng, neli jongsi puridun chit arni mati, areng keso netum arong le lason nangpho arni ma ateng det det di apar vansi ekdom hem ining thak laplo. Mane di langdamlo pute ining sitame kangareret mate ining sitame dukpikpik lahai video clip theklonglo te ining sitame di. Itum ingjir aphan nangchelang rem. Oh, Karbi Anglong ke hisap si un-e do. Social media arnivang si kipi. Atum itum ide kan ke hala hem along pensi halaso sarpimar ne okurjang ne chinidetlo. Sita actually ke lahai atum kam hinu cheklemdetlo. Sita ako vangthulo. Ako penap penap dik. Amane arui anta plengplelang. Aru hor kejun along ta ako halaso party ne pine le hesta halatum clip a video abang ne theklong mati langlo ako hadak ta kam hinu si kachoklem. Arui achiklo anta plengplelang jo lasi di neli ahin pen pudamji pu abang ke lahai atum aphan sodak pen ingsai nangji la Karbi Anglong along kethe keding atum hamphang asong do-an sitame lahai atum aphan ritar lip tha, ritar lip pen lahai atum aphan sodak pen ingsai tha. Itum alongri nangdodun chotsi la-an nangcheplang nangtang nak. Non itum ingsaise ijatje pulote mo an sose ke video kalilo abang ke video si kasemar thupo abang ke non sitame jo lapu chepaklang thoi pihai di amo abang ave a video si a clip si nangpaklang ma. Neli lason puridun arni ma ningjirpi mate lason nangcheklempi arni ma laso amei aphan ke ritar lip si areng kapasoi ek dak pen phlung kangchui ne di pini sitame nening kangpi an laso lahai video clip ke theklong pen di ning sitame dukpik. Itum alongri arlo nangdodun chotsi la-an nangcheplang tang nak. La tiki kebeso atum aphan di ipon ne la-an nangtang nak itum along nangdodun chotsi. Ini ke itum along nangdodun chotlo pute itum si lahai atum ke kivi nangji pu abang kachep mane kachenek thu nangji pu abang lahai atum aphan di. Mane kachenek ta mane kephlung dak pen nangpadodun longledet aphan si itum phlung lap nangji lahai atum aphan. Ini ke dak ke nangdodun longle itum Karbi Anglong a district along la itum Karbi Anglong an ke di. Si ning sitame kangpik ne di hedi. Lahai atum aphan men tutong kephlung pone mate ingsai vek nangji lapen kadokave Karbi Anglong arat kethe keding sarpi sarpo ekdom hedi ingsai nangji la rat pen sitame di ekdom keheng aparo an ekdom pu sap der der ni nini di kangareret lahai video clip theklonglo hedi itum Karbi si bangso si nangchelang rem pute koson lo. Ekdom kesap lapu heng der der ni ne le do arni mati. Lasi neli video pon ta nangkok ke lapu helo. Non okurjang atum punoi lasi nanglitum sitame ingjir ta doji di lasi itum chere nangji. Non Karbi Youth Festival ta nangketelo lasi itum dovet thak pen nangji lapen tiki kebeso atum aphan nanglitum sitame chingkidunri itum non son dovet thak pen nangji la tiki kebeso atum ke di lahai lok nangkarleng ta dolo nang. Nangkil la lason nang rep nangkeklem anta latum bor-iji tha si itum di chere chere ni. Ne longle lason nangpuri arni ma so paro ke ekdom kareng iso he. Heng der der iti nening kangpik. Lasi ne nening kipung nening kekang lasi laso video neli bonda ponlo. Lasi nephan chokche ke neli do ta thek lasi nephan sitame diya pon pusi ning chethelo lasi kardom kadokave atum aphan sitame lasi pini video te last kangtonlo. Lasi mo next lasi tong thuna. So Bihari an tiki kebeso an ke ingsai nangji de ho lasi. Next lasi tong thuna de.